Минуҭқәак рыла иалагоит агәырӷьаратә концерт. Нора Аџьынџьали акапелла ашәаҳәаҩцәеи рҽазыҟарҵоит асценахь ацәырҵра. Еимгамцарак иалагӡан ҳахьлыҿцәажәоз адирижиор дазыгәдуны илҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә капеллаҿы аҿар шырацәахаз. Са среигәырӷьоит пату ақәҵаны, бзиа иахьырбаз аколлектив. Убри азыҳәан агәахәара дуӡӡа сымоуп, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа иҵегьы иҭбаахап ҳәа аҿар рыла, ашәаҳәацәа рыла. Уажәы саҭамыз, ахәаԥшцәа сзыԥшуп, асценахь сцароуп. Агәырӷьаратә концерт аартын аҳәынҭқарратә гимн анагӡарала. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа Аԥсны Ахада иусԥҟа даԥхьеит. Аҳәынҭқарратә ахортә капелла 45 шықәса ахыҵра инамаданы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Лиучиа Џьениаԥҳа, Виолетта Капица, Асида Шьакаиаԥҳа, Родион Ҳагба. Аҳәынҭқарратә капелла асолист Аслан Габлиа Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ даԥсахеит. Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵоуп Сара Анқәабԥҳа. Акапелла аҭоурых уанахәаԥшуа, оумашәа иубаша, амузыкатә хырхарҭа знапы алакыз ҳара ҳҟазацәа зегьы, шамахамзар, аамҭак акәзаргьы, акапелла, дара рырҿиаратә мҩа акапелла иадҳәалан. Есаамҭацыԥхьаӡа акапелла напхгаҩыс иамаз асахьаркыратә напхгаҩцәа доусы рлагала ду ҟарҵеит амузыкатә хырхарҭа аҿиаразы. Иахьа акапелла напхгаҩыс иамоу Нора Родион-иԥҳа Аџьынџьал илылшеит, аамҭа иаҳа иануадаҩыз аибашьра ашьҭахь акапелла аус еиԥмырҟьаӡакәа, есышықәса агастрольтә географиа иаҳа-иаҳа арҭбаара. Ахортә капелла еиҿкаан 1970 шықәсазы акомпозитор Алықьса Чычба иаԥшьгарала. Акы шықәса акапелла иадирижиорцәан Алықьса Чычба, Ражден Гәымба, Вадим Судаков, Нодар Ҷанба. Арҭ амшқәа рзы аиубилиарцәа рыхьӡала адныҳәаларатә видеоанҵамҭақәа аарышьҭит Франциантә, Австралиантә, Американтә, Урыстәылантә, Нодар Ҷанба, Людмила Каландиа, Анатоли Гельбак, Хьыбла Герзмааԥҳа, Алиса Гыцԥҳа уҳәа аӡәырҩы. Акапелла иахыҵуа 45 шықәса рҟынтә, 41 шықәса уа ашәа зҳәо Аԥсны жәлар рартист Манана Шьакаиаԥҳа илҳәоит акапелла лара ишлыԥсҭазаароу. Раԥхьа инаргыланы иара, нас аҩны, егьи, нас егьирахь, егьи аԥсҭазаара. Акапелла ҳааизаргьы, 18 шықәса схыҵуан санааи, схы здыруеижьҭеи. Аԥсшәагьы ахысҵаз акапеллаҿоуп, акапеллаҿ санааи жәак аԥсшәа сыздырӡомызт. Аӡәгьы имҳәааит, аԥсшәа узҵаӡом ҳәа. Даара хәыҷык сгәы сыхьуеит, ҳақәра ааит, ушьҭа ҳцара аамҭа ааит, аха ҳҽаҳарӷәӷәоит макьана. Аконцерт аҿы иргәаладыршәеит зыдунеи зыԥсаххьоу, акыр шықәса акапелла аус азызуаз Вили Чақмач, Наур Хәыпориа, Виачеслав Аиба, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Валери Багаҭелиеи Резо Чачхалиеи. Рколлегацәа зегьы ргәалашәара иазкны инарыгӡеит ахәрашәа. Резо Чачхалиа иаҳәшьеиҵбы Мадина 20 шықәса ҵуеит ахортә капелла далоуижьҭеи. Илҳәоит уи машәыршақә ишыҟамлаз, лашьа ишьҭахь лхазы даҽа мҩак дшылымбоз, уи иус ацҵара ла лзы ихықәкы хаданы ишыҟалаз. Ҳара абра аус ҳауанаҵы, 45 шықәса ахыҵра азгәарҭо иахьалагаз, убри ҳара ҳзыҳәан крызҵазкуа хҭыс дуны ҳәа убыс ҳбоит ҳара. Аҳәынҭқарратә ахортә капелла Аԥсны анҭыҵ еицырдыруеит, инарыгӡо амузыка иагәыланахалоит азыӡырҩцәа. Аԥсны еиҳарак иахьықәгылоу аорӷан ахьыҟоу Пицундатәи ауахәамаҿ ауп. Акапелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор Нора Аџьынџьал акыр илырҭбааит арепертуар. Ауааԥсыра рдоуҳатә культура арбеиараҿы рлагала акыр идууп, ҳәарада, рҳәоит азыӡырҩцәа. Ҳаԥсны акультура аҭоурых аизырҳараҿы даара идуӡӡаны алагалақәа ҟарҵахьеит. Арҭ Аԥсны мацара акәымкәагьы, ҳәаанырцә иацаны, Ҳаԥсны, ҳаԥсуа жәлар, Ҳаԥсны иаҳракны иубартә еиԥш убас рхы аадырԥшхьеит. Аиубилеитә мшазы асценахь иаарыԥхьеит тәанчара ицахьоу уаанӡа акапелла иалаз ашәаҳәаҩцәа. Урҭ еицынарыгӡеит ажәлар ирылаҵәахьоу Тото Аџьапуа иашәа «Ашәа узаҳҳәоит, Аԥсынра». Ишәзеиӷьасшьоит аԥсуа иашәа, аԥсуа иажәа, еихьӡарыла, қәҿиара дула, қәра дурала адунеи жәлар ираҳартә еиԥш ишәылшәыршарц. Абзиаз ҳагхала, ашьацаҳҳәара дахьаанцәа иҳамҭоит. Аԥсны аиҳабыратә ажәларгьы Шәыԥсымзааит, бзиа шәымазааит. Агәырӷьаратә концерт аинформациатә дгылара анаҭеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи аӡыргара иабзоураны аиубилеитә рыцхә азы адырра атәыла ахьынӡанаӡааӡо ирылаҩит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит аԥсуа доуҳатә культура аҿиараҿы. Убри зегьы инамаданы ҽазнык ирыдысныҳәар сҭахуп ари аныҳәа ду, иҭабуп ҳәа расҳәоит ҽазныкгьы аимадара А-Мобаил ахьӡала иҟарҵаз иахьа ақәгылара. Аиубилеи азкыз агәырӷьаратә концерт аҿы аҳәынҭқарратә капелла инанагӡеит 11 шәа. Амра Мҷыԥҳа, Саида Аиба, Людмила Ҳагԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.